In this video, I will take you to the world's biggest stopwatch wholesale market. If you are a business owner or an online seller looking to source your stopwatch from China at a factory price, this is a video for you. I'll cover the prices and the minimum order quantity. So let's get into the video. 这个号多少？17。17。下游多少？6块。对，下游多少？72。72。这个多少？15。下游多少？60。有现货吗？这个有现货吗？这个多少？32块。12。这个号多少？这个？对。这个35。35。下游多少？40。这个25。50个。这个多少？这个23。23。60个一箱。这也有现货吗？可以啊。这个多少？这个25。60个。15块100个。100个。不行。这些小的都是100个，15块。大的。这个20，这种18。18。20。20块。20块。